MDC Pawan Kumar Rai Karbi aphan man kipipe angthek ke aningkanvang ZKYF along kachetongdunde pensi klangdaklo. Tharve Hidi pathu aklam along kechengsi phura chingrum amei kangni. Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon iktha. Rat chari asong pulote khei ave, dhorom ave, ajat ahin setame madu akhei along ta kepachingbardun abang kenangsot binong. Bonta Kopili MAC Pawan Kumar Rai abangke aningkanvang setame KCS ahin pen chophapon pame seta ZKYF along kachetongdun ave. Laso pensi Pawan Kumar Rai abangke Karbi akhei aphan abangke aman kipi ave pu angthek abangke klangdaklo. Sangprot kipi avo emek nangkangthok pu sarsar atum kepalamthe alam abangke ahok. Athe sarsar atum kepalamthe abangke ethe natta kachekok ke puke ave. Lasonsi Karbi akhei atum ke keche kebe aso do-an aphan ta kanghon pachingbar. Laso ajoksi KAAC along BJP rat chari atum nangcharilo pu pen ke Kopili constituency along abangke keche kebe aso pupesi Pawan Kumar Rai aphan BJP rat chari asong pen ticket piponsi phurun hini aphong pahaiponlo. Kopili along pen Pawan Kumar Rai aphan pahaidet pen abangke KAAC kachari atum ta keklem kedam katora asonsi nangdokoklo. Bonta bangso alam Karbi arat atum chini pame. Athe ek Bihari so bimari pu Hindi asar lamthe do. Lason thotsi inutvet a Bihari KAAC along kachejokdun chok ajok KAAC kachari atum jasemet KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ta aphung thakjam anpinlo. Laso sangprot kipi avo emek nangkangthok ajoksi Pawan Kumar Rai abangke Karbi akhei amek abangke ingthok joksi langplot khangjang. Athe non hejong Karbi Anglong adangpi along ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonpon asonsi Kopili constituency along ta pamanponlo. Bangso ahut MAC Pawan Kumar Rai aphan man piponsi alohi sarpo aman pen chophaponlo. Bonta Pawan Kumar Rai abang kachetongdundedet ajok Karbi ajutang jubar aphan man kipipe lapen kelangplot angtheksi chepaklanglo. MAC Pawan Kumar Rai alangli abangke Kopili arat a MAC apotsi alangliphan man pisi chohanglo. Bonta alangli ke kedamtang apor ahut setame lasonsi alangli ke nangchetongdunde. Lasi alangli methang arpu kachechinine ma mate Karbi akhei ajutang aphan aman kipipelo pusi Kopili KCS ahin pen MAC Rai aphan karju padopon. Alangli ning kematha mane alangli kematha dak vangvedetji pu alam ke la ana alangli Pawan Kumar MAC Kopili constituency alake alangli lamlo. Nelitum abangke, nelitum abang ilitum Kopili ahavar bate Kopili constituency angkang arlo thik kap, angkang arlo dokok apotsi la nelitum Dengkha havar amei abangke alangliphansi pu nangkokpo, alangli abangke nelitum MAC. Lasi kedamtang nelitum la Sertalin katalon ahut pusitame nelitum alangliphan nanglitum media ajirpo atum along sitame nelitum ningje. Alangli arpu kachechinine ma mate ilitum akhei aphan kapin, akhei ajutang aphan kapinremlo ma. Alangli abang ilitum nangcherapdun nangji pu pen alangliphan kachipu setame halaso ahut ta thangnat kacherap ave. Seta lake isi apor la halaso ahut Sertalin katalon ahutsi nelitum pulo. Setame non pusita alangli abangke si responsibility do pusi nelitum matha. Alangli ke inut MAC apotsi ladak ke Karbi, Nepali, Bongali mate khei alam amatsi avelo. Alangli ke madu akhei along ta kachetongdun nangji arpu do. Setame Pawan Kumar Rai abangke nelitum aningkanvang kachopha setame nangkachetongdun ave puta ningjeponthu. Ladak ke alangli Karbi, dak ke lake Nepali, lake Bihari pu plakpedet nangji la alangke ilitum elected a MAC pinak. Setame ilitum aphan dak la-an kethe aprogram do, khei ajutang aphan ilitum kachesong, khei ajutang kaparengji aphan ilitum karjap along alangli ke ladak MAC pinak apotsi alangli abangke nanghumri nangji pulo, alangliphan nangkahumri abang ilitum theklongle, setame. News report, KTV News. West Karbi Anglong Kheroni Tharve Hidi pathu aklam along kechengsi phura chingrum amei kangni. Phura do-an chingrum nang lapen phura do-an chingthur nang pu lam athepi enponsi kechengsi phura chingrum amei paman ponlo. Phura chingrum amei along phura akur kachetok atum penang an do lapen kaprek kaprek adim aklong along kedo kethak lasonsi Jirikindeng, Hamren, Dongkamukam, Rong Throksi, Phelangpi, Kaki Borboha pen danglok kaprek kaprek adim along kedo atum an setame bangso kechengsi phura chingrum amei along chetongdun rinti. Bangso ahut phura akur kachetok atum an kachingthurdun amo pen danglok toklang ahin beha do-an setame paprangdun nangji pura chepare pheleng setame padopon. Phura chingrum amei ameiphu Sing Phura, kongchunbang Chandro Phura, Human Right Commission Karbi Anglong pen Rajen Bey, rat asai klembang Harsing Phura, Kheroni High School Assistant Teacher Basanti Rongpipi chetongdun. Timung son 30 angbong ke phura ta esonlo. Seta bangso phura pu akur abang kachetokdun haihedet ajok pini arni an abang ke pejo pejo pen nangvirbomsi aphai avepin asonlo. Komane atum phura setame Timung chetokdundet, Singnar chetokdundet, lasonsi do. Lasi bangso phura pu kachetok haihe atum an setame koson pensi kachetokpon haiji ma bangso aputhak setame nelitum ahin pen bor-iponpo pusi pherangke angno ningjepon. Pini kadokave, pini la kadokave Karbi Anglong arat mate laso abirta kelang arat atum aphan neli ahin pen kardom pilo. Lapen pini laso abirta lapen laso alam kapachethangji pura nangkabor-i atum aphan tame kardom pilo. Ya, ahokpet nelitum pini arni kedamtang hap keplang pen non pu-an phura pu ahormu kedo kethir klong pen setame nelitum aphura akhei atum pejo pejo pen nangvirbom, nangvirbom, nangvirbom si nelitum aphura akhei atum Timung pu son 30 abang phura pu ta ison do. Kita halaso aphura pu atum pini ke bang ke phura chetok ai kita. Nelitum akeplang, nelitum akepi, nelitum adeng, nelitum aphan, nelitum ajutang kachethan me, kachekimo me, kachimum me pen ajok mati nelitum chetene laplo, chetene etlo. Lasi ke-ongdung a-Timung phura pu atum bang ke phura chetok ai hede si Timung chetok. Si lahai alamthe pen matha damsi nelitum ahin pen ke-ongdung kethe kere pen nelitum chingvailo. Labangso pirthe along Timung Kumar son 30, Karbi kur angbong Timung Kumar son 30 angbong ta phura pu dolang, mo arnisi arni ke phura ajati, phura akhei, phura adeng, phura ajat virdetpo. Lapu nelitum chingrumsi labangso phura aphan nelitum pareng nangpo. Laso ajutang, laso akeplang, laso adeng, laso aphan nelitum chepat ke, pada chepaplang thu nangpo, lapen paprang un thu nangpo. Si nelitum chingvailo, ke-ongdung a thek muchot re muchot atum pen nelitum chingvaisi, nelitum ma, laso phura Dili lapen aphura Umlarong lapen nelitum phura dengthom do, hala dengthom aphura atum ta ansose phura pu kapachetok haiji aphan. Hala Timung keduntang, Pator keduntang, akaprek kaprek rong party keduntang atum setame keplang kepi be ke phura, phura chechinisi, keplang kepi pachechinisi, hot phura kapachevang thuji aphan nelitum labangso phura chingrum amei pini senglo, lapen pini an abang nelitum nangklembom vangbomsi ningkan isi an nangkeplenglo, pini abang ke kechengsi laso phura chingrum amei amahang kethek arni. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon iklo. Dome thakme, kardom.